Enne valimisi räägivad kõik rahvast. Rahvale ja rahva nimel. Lubatakse palju. Mõni lubab iga ühele 500 krooni ja võtab endale 500 000. Selle asemel, et suuri sõnu teha, tuleb inimest kuulata ja kuulda võtta. Eesti ei vaja kibestunud kaotajaid ja irvitavaid võitjaid. Meile on iga inimene tähtis. Inimene eelkõige. Vali sotsiaaldemokraatlik jõud.